DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang oras po, alas 5:07. Alas 5 ng hapon, oras na para aramon ng mga maiinit na bareta kanaldaw na maruluan sa aga sa mga periodiko, radyo asin telebisyon, erot na madinangog ngunyan sa DZGB. Bareta alas 5, mga bareta ngunyan para sa aga, erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB, Bareta alas 5, kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol, halin sa iba-ibang parte kanalbay, asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Maray na hapon mga tugang, aldaw po kitanin Sabado. Ini po ang Bareta alas 5. Akon sa indong tagapagbareta. Mga tugang, ako po si Joshua Bino. Detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal. Inako kan Department of Justice o DOJ na igwapang iba na unreported incidents kan kidnapping sa mga Filipino-Chinese sa ngunyan na nasa nasyon. Ini mismo ang ibinulgar kan ahensya kasunod kan sa indang pag-imbestigar sa pagkidnap asin pagganan sa negosyante na si Anson Ke. Ipinahayag mismo ni Department of Justice o DOJ Secretary Jesus Crispin Remulla na daay may tatago na may iba pang kaso kan kidnapping sa mga Filipino-Chinese na daay pa maaraman kan publiko. Ini kasunod kan trust issue kan nagkapirang persona sa gobyerno kung may mas pinili na sana na daay mag-usip asin itago ang nangyaring insidente. Mga tugang, sinikadan po sa pwesto kan Philippine National Police o PNP ang hepe kan Ormoc City Police sa tahaw kan investigasyon sa insidente kan pambabadil na ikinalugad ni Albuera Leyte Mayoral Candidate Kerwin Espinosa. Sinabi ni PNP spokesperson, Police Brigadier General Jean Fajardo, na narelieve si Police Colonel Raydante Ariza dahil 7 pulis na nakabase sa Ormoc ang nasa kustodiya ngunyan kan PNP na pigko-konsiderar na nakabase sa o pigko-konsiderar na mga persons of interest sa nasabing krimen. Pig-designar na officer in charge si Police Colonel Dennis Jose Liavore. Magigirumduman, binadil sa iyang walang abaga si Espinosa ka nakaaging Webes mantang nag-aatendir sa sarong campaign event. Kan Biyernes, sinabi ni Fajardo na may posibilidad na sarong sniper ang nasa likod kan pambabadil kay Kerwin Espinosa. Sa iba pa pong bareta, sinabi kan National Food Authority o NFA na nakabakal sinda ni nasa 2.2 milyon na sako ning paroy sa mga lokal na paraoma. Ang nasabing numero madugang kan National Rice Buffer kan nasyon insagkod sa nagkapirang aldaw. Dinagdaga naman ninda ang maximum volume requirements para sa pagbakal nin mga paroy na halit sa dating 50 sako, ginibo na ninda ining 70 sako. Sigun kay NFA Administrator Larry Lacson na ang nasabing numero katumbas nin 6.861 milyon na mga sako nin bagas. Opisyal na pong piglansar kan Department of Agriculture o DA ang Agri-Puhunan asin Pantawid Program. Sa ining inisyatiba kan gobyerno na nag-opresir ng mga pautang na hababa ang interest
asin suportang pinansyal para sa mga paraoma. Sa paagi kaini pwedeng magsubli ang mga paraoma nin sagkod sa 60,000 pesos kada panahon nin pagtanom sa 2% na taunan interest rate. Mantang ang pagbayad pwede man gibuhon sa paagi kan pagpabakal nin mga produkto sa National Food Authority o NFA sa paagi kan DA accredited na mga kooperatiba. Dagdag padigdi na ang programa nagtataon nin 8,000 pesos na bulanan na subsistence allowance para sa 4 na bulan poon sa pagtanom sagkod sa panahon nin pag-ani. Aram na kan mga otoridad ang mga sospek sa pagdukot asin paggadan kay Anson Ke asin sa driver kay ning si Armani Pabilio sigon kay Philippine National Police Chief Police General Romel Francisco Marbil. Ipinaaram naman sa Bureau of Immigration ang saydang identity para maibitaran ang pagluwas kay ini sa nasyon. Sinabi niyang pwede na sindang mag-aresto ni nagkapirang tao sa ngunyan pero dahil ninda makukuha ang mastermind. Gusto ninda sigon kay Marbil ang mastermind mismo. Magigirong duman na kan Abril 9 nakuha ang bangkay kan mga biktima duman sa Rodriguez, Rizal. Mientras tanto, inako kan Department of Justice na may iba pang mga unreported incidents nin kidnapping sa mga Filipino-Chinese na sa ngunyan yaraon pa digdi sa nasyon. Sa iba pa pong detalye kan mga bareta, siniguro kan Department of Migrant Workers o DMW na tatabangan kan gobyerno ang mga OFWs in kaso makahampang sinda nin mga legal na problema sa ibang nasyon. Sinabi po ni Migrant Workers Secretary Hans Leo Kakdak na palagos na pigpapakusog pa kan ahensya ang serbisyo para sa mga OFWs asin sa saindang mga pamilya sa paagi kan Action Fund na nagpapalawig nin legal, financial, medical, humanitarian assistance. Sinabi pa ni Kakdak na ang DMW magpapaabot ng suporta kini sa gabos na OFW sa bilog na kinaban anuman ang saindang personal na political belief. Magigirunduman na kanakaaging simana iwinasuran na ang mga kaso kontra sa 17 OFW na inaresto sa Qatar kan Marso 28 dahilan sa illegal assembly. Gusto kan gobyerno probinsyal kan Negros Occidental na ibalyo ang mga residente na nag-i-star harani sa Canlaon Volcano sa permanente asin mas ligtas na mga relocation site. Sa ngunyan, igwang 1,763 na pamilya nagikan sa Banwaan kan La Castellana asin sa mga syudad kan La Carlota asin Bago ang nag-i-star sa mga evacuation center poon kan magtuga ang Bulkan kan Laon kan Desyembre kan nakaaging taon. Sinabi ni Provincial Administrator Ray Frando Diaz II na kaipuhan ng permanenteng solusyon dahil ang mga nag-evacuar na residente apat na bulan nang nag-i-star sa mga evacuation center kaipuan na magpadago sa saindang buhay. Sigun pa kay Diaz na ang gobyerno probinsyal kan Negros Occidental nagdagastos nin maabot sa 12 milyones pesos kada bulan para pakaunon ang mga evacuees. Sa iba pa pong bareta, ikinaugma ni Party List Representative Brian Raymond Yamsuan ang pagpalawas kan Department of Budget and Management o DBM kan 1 billion pesos na pondo para sa pagbusol kan bagong child development centers sa mga tios na komunidad sa bilog na nasyon. Katayuhan kay ni ipagtaong suwestyon ni Yamsuan na maisabay sa pondo ang dagdag na benepisyo para sa mga daycare workers. Katayuhan kan suwestyon ni Yamsuan na mapagtibay ang kakayahan kan daycare workers sa pagtao kan early childhood care and education. Sigon kay Yamsuan, grabe ang mga sakripisyo kan mga nagtatrabaho sa Child Development Center na kadaklan iyo ang mga volunteers.
Mientras tanto, pigaadalan ngunyan kan Department of Justice kung may kinaraman sa Philippine Offshore Gaming Operator o POGO ang pagdukot asin paggadan sa negosyanteng si Anson Ke asin sa driver kay ni. Sinabi ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na ini naman ang pigihiling na anggulo ngunyan kan Philippine National Police o PNP siring man kan National Bureau of Investigation o NBI. Sigun sa sekretary, may nagkape ng impormasyon siyang nakalap na may aligasyon na naghahagad nin refund ang nagkape ng mga POGO boss. Magigurumduman na nakuha ang bangkay ka negosyante asin ang driver kenin na nakalaog sa sarong bag sa kahalabaan kan Rodriguez Rizal. Inanunsyo kan Malacanang na inaprobahan na kan Department of Budget and Management o DBM ang dagdag na 1,224 na bagong posisyon sa Philippine General Hospital o PGH. Sigun kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, ang lakdang na ini susog sa direktiba ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na siguruhon na makapagtao ang PGH nin matibay asin malalauman na serbisyong medikal sa publiko. Dagdag pa ni Castro, ang desisyon kasunod kan kahagadan kan UPPGH na pakusugon ang sa indang organisasyon asin manpower capacity para lalo pang mapakarahay ang kalidad kan sa indang serbisyong pangsalud para sa mga pasyenteng nangangaipuhan. Ang implementasyon kan mga bagong posisyon gigibuhon magpuon 2025 sagkod taong 2027. Uminabot na sa 163,500 ang kabilugan na bilang kan mga commuter sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o PTEX na parte kan piglalauman na pagtaas kan bilang kan mga biyahero ngunya na Semana Santa. Sa anunsyo kan PTEX, piglalauman na maabot sa 2.5 milyon na pasahero ang maruso sa terminal sagkod sa Abril 23. Katuwang kan PTEX ang Department of Transportation, Land Transport o DOTR, kasarabay man ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB, siring man ang Land Transportation Office, Metropolitan Manila Development Authority asin ang Philippine National Police sa pagpautob kan mahigpit na seguridad, dagdag na biyahe asin inspeksyon para masiguro ang kaligtasan asin kaayusan kan mga pasahero. Piging ganyarman kan PTEX ang publiko na magplano kan sa indang biyahe, sunodon ang mga abiso asin maging alerto sa indang mga gamit. Abisuhan kan Department of Tourism o DOT ang mga turista, lokal man o kaya dayuhan na ugalion na hilingon kung accredited an sa indang opisina. O abisuhan po kan Department of Tourism o DOT ang mga turista, lokal man o dayuhan na ugalion na hilingon kung accredited kan sa indang opisina ang mga hotel asin resort na sa indang dadagusan sa indang pagbakasyon. Sigun kay Tourism Secretary Cristina Frasco, piglalauman ninda na mataas ang bilang kan mga mabakasyon sa malain-lain na tourist destination ngunya na Holy Week, mantang posible ning aprobitsaran kan mga fly-by-night na mga resort. Pinag-iingat man kan opisyal ang publiko manungod sa mga peking online booking na dapat hilingon marhay ang katransaksyon para day mabiktima kan mga scam. Mientras tanto, sa panghuling detalye kan Bareta, kinumpirmar ni National Bureau of Investigation o NBI Director Jaime Santiago na nakapagsangat na sindanin kaso laban sa nagpapalakop nin peking polvoron video ni Presidente Marcos Jr. Day pa masabi kung si Isay ang mga kinasuhan alagad sigun sa iya, ipiglatag na ninda ang kaso sa Department of Justice o DOJ. Piglalauman ay papalawas kan DOJ ang resolusyon para maaraman ang desisyon sa kaso.
Matatandaan man, ibinulgar kan sarong resource speaker sa TRICOM hearing kan Kamara na si Attorney Harry Roque ang nasa likod kan pagpapalakop kan nasabing video. Kinumpirmar ni Santiago na ginamit ninda ining anggulo bilang sarong ebidensya kasunod kan mga naibulgar sa nangyaring TRICOM hearing. Mga tugang, iyan po ang detalyes kan mga barata ngunyan para sa aga. Mga barata pong marulawas sa mga dyaryo nasyonal. Alagad enot na po nindong nadangog sa Radyo DZGB. Ini po ang barata alas 5. Kaibahan ta dyan si Ronald Baldo sa lado technical, sa IT si Jerome, sa newsroom, News Director Mar de la Cruz, katuwang si Jenny Balyaran, siringman si Shara May Leron. Ako po ang sa indong tagapagbareta, Joshua Bino. Salamat po kan sa indong pag-antabay. Bakunang angat, serbisyong dapat sa presyong abot.